마가복음 10장 1절에서 12절 말씀을 합독하겠습니다. Читаем все вместе с 1 по 12. 예수께서 거기서 떠나 유대 지경과 요단강 건너편으로 가시니 우리가 다시 모여 들거늘 예수께서 다시 전례대로 가르치시더니 바리새인들이 예수께 나와 그를 시험하여 묻되 사람이 아내를 버리는 것이 옳으니까 대답하여 이르시되 모세가 어떻게 너에게 명하였느냐 이르시되 모세는 이혼 증서를 써주어 버리기를 허락하였나이다. 예수께서 그들에게 이르시되 너희 마음이 완악함으로 말미암아 이 명령을 기록하였거니와 창조 때로부터 사람을 남자와 여자로 지으셨으니 이러므로 사람이 그 부모를 떠나서 그 둘이 한 몸이 될지니라. 이러한즉 이제 둘이 아니요 한 몸이니 그러므로 하나님이 짝지어 주신 것을 사람이 나누지 못할지니라 하시더라. 집에서 제자들이 다시 이 일을 물으니 이르시되 누구든지 그 아내를 버리고 다른 데에 장가드는 자는 본체에게 간음을 행하며 또 아내가 남편을 버리고 다른 데로 시집가면 간음을 행함이니라. И если жена разведется с мужем своим и выйдет за другого, прелюбодействует. 아멘. 아멘. 여러분, 우리는 마가복음 8장 27절부터 계속해서 예루살렘을 향하고 있는 예수님과 제자들의 모습을 보고 있습니다. Друзья, мы с вами, сейчас проходим такой отрыв, такое место, где Иисус, начиная с 8 главы 27 стиха, направляется в Иерусалим. 예수님의 이 마가복음에서 예수님의 사역은 크게 갈릴리 중심의 사역이 있습니다. Вот если поделить служение Иисуса Христа, то можно сказать, есть галилейское служение. 또 갈릴리에서 예루살렘을 향하는 그 과정의 사역이 있습니다. И также служение, совершенное по пути в Иерусалим из Галилеи. 그리고 예수님이 예루살렘에서 일주일 동안 사역하시는 사역의 여정이 담겨져 있습니다. И обязательно, конечно, все дела Иисуса, совершенные в течение недели в Иерусалиме. 갈릴리 지역을 통과하고 이제 유대 지역까지 오게 되었습니다. Итак, он прошел уже галилейские пределы и пришел иудейские пределы. 유대 요단강 건너편 쪽으로 해서 이제 여리고를 향하여 예루살렘으로 향할 것입니다. Вот он уже перешел на другую сторону, как говорится, реки Иордан и направляется в город Иерихон. 갈릴리에서 예루살렘으로 가는 여정에 예수님께서는 십자가에서 죽으실 것과 부활하실 것을 두 번이나 말씀하셨습니다. И вот в этом отрывке времени Господь Иисус дважды говорит ученикам своим о том, что Он примет крестную смерть и воскреснет. 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따를 것이라고 말씀하셨습니다. И сказал ученикам, кто хочет следовать за мною, отвергни себя, возьми крест свой, а потом следуй за мною. 또한 제자라면 섬기는 자로서 남 밑에서 섬기는 자로 살아야 될 거라고 말하고 있습니다. И, конечно, учит учеников своих, что кто желает быть большим, тот прежде всего должен служить другим. 높아지려고 하는 자들마다 낮아져서 섬기는 자로 살아야 함을 말씀하고 있습니다. Учит о том, что нужно быть всегда скромным и смиренным, умоленным перед другими, чтобы стать великим. 하지만 제자들은 3년 동안이나 예수님을 따랐지만 아직도 제자답지 못한 부분이 많이 있습니다. Несмотря на то, что 3 года ученики ходили за Иисусом, у них было очень много еще недостатков. 예수를 그렇게 곁에서 믿고 따랐음에도 불구하고 제자다움이 없다는 것입니다. Только ходили они с Иисусом, тем не менее, они никак до сих пор не достигли должного уровня учеников. 그래서 이 갈릴리에서 예루살렘으로 가는 여정 가운데 예수님께서는 제자들을 집중적으로 훈련하는 말씀이 주어집니다. И поэтому вот по пути в Иерусалим Иисус намерен целенаправленно учить или обучить своих учеников. 그 10장에서는 모두 3가지의 제자에 도해서 가르칩니다. Вот в этой 10 главе освящены 3 учения Иисуса.
오늘 본문은 그 첫 번째 결혼에 대한 이야기를 하십니다. Вот в сегодняшнем отрывке речь идет о, да, вот браке и разводе. 제자라면 이 결혼을 어떻게 해야 하는지, 어떻게 결혼 생활을 해야 하는지에 대해서 가르치십니다. Если ты ученик Христа, вот, то как ты должен относиться к браку? Об этом говорит Иисус. 오늘날 우리 그리스도인들 또한 이 가르침에 순종해야 할 것입니다. И сегодняшние христиане тоже должны во всем подчиниться этому учению. 어떠한 말씀인지 한번 살펴봅시다. Давайте мы разберем сегодня. 우리 1절 말씀을 함께 읽겠습니다. Читаем первый стих. 예수께서 거기서 떠나 유대 지경과 요단강 건너편으로 가시니 우리가 다시 모여들거늘 예수께서 다시 전례대로 가르치시더라. 예수님께서는 이제 갈릴 지나 유대 지경에 이르렀습니다. Наконец Иисус пришел до иудейские вот, пределы. 유대의 정확한 땅이라기보다는 요단강 건너편으로 이렇게 지나가고 있습니다. Вот он сейчас проходит до восточной части вот, реки Иордан. 근데 무리들이 다시 몰려듭니다. Вот, по обыкновению собирается, вот, стекаются к нему люди. 갈릴리에서부터 예수님을 따르는 무리가 있었음을 이야기합니다. Вот некоторые вообще с самой Галилеи шли за Иисусом. 예수님께서는 전례대로 하시던 대로 제자들과 무리들을 가르치십니다. Иисус, конечно, да, не нарушая, как говорится, традицию, как всегда учил народ. 성장이 지체되고 그리고 잘하는 것이 정체되었던 제자들에게 가르치십니다. Особенно это касалось учеников, которые, можно сказать, да, вот, переживали период застоя, и они не росли как следует. 제자들에게 반복적으로 가르치십니다. И поэтому им Иисусу приходилось неоднократно повторять. 우리가 매주일 예배당에 나오는 것 또한 주님이 반복적으로 가르치시는 그 가르치심을 듣기 위함인 줄 믿습니다. Мы тоже с вами ежевоскресно приходим в церковь. Для чего? Для того, чтобы, да, вот, послушать снова и снова учение. 그런데 그때 바리새인들이 예수님을 공경에 빠뜨리기 위해서 질문을 합니다. И, конечно, как фарисеи, тут, и начинают опять наступать на Иисуса. 바리새인들이 예수님을 공경에 빠뜨리기 위한 질문은 무엇입니까? Смотрите, да, каким вопросом они подошли к Иисусу для того, чтобы, да, вот, искусить его. 그 질문은 남편이 아내를 버려도 됩니까? 라는 질문입니다. Вот, позволительно ли разводиться мужу женою? 성경에는 예수님을 시험하기 위해 질문했다고 하는데 남편이 아내를 버려도 되는지에 대한 질문이 왜 예수님을 시험에 빠뜨리는 질문입니까? Вот в Библии сказано для того, чтобы, да, вот для искушения Иисуса. Вот почему же именно этот вопрос о разводе является таким, да, вот вопросом? 여러분, 남자가 여자를 버리는 거, 또 이러한 문제는 세례 요한의 죽음과도 관계가 있습니다. Вот развод, да, мужчины с женою, можно сказать, знаете, связано, да, вот с вопросом смерти Иоанна Крестителя. 여러분, 세례 요한은 헤롯 왕이 자기의 이복 동생의 부인을 자기 아내로 삼았습니다. Мы знаем, что царь Ирод, он, да, взял себе, да, жену своего брата, вот, по матери. 그런데 성경은 이것에 대해서 율법을 어긴 잘못한 것이라고 말했습니다. В Библии это вот нарушение закона. 세례 요한이 그렇게 말하자 세례 요한이 붙들려 들어갔습니다. Вот, и Иоанн, когда указал на это Ироду, то его арестовали. 그리고 그것으로 인하여 결국 죽고 말았습니다. И в конце концов он был, да, вот, он принял мученическую смерть. 바리새인들은 지금 예수님을 그러한 것으로 시험하여 헤롯을 정치적으로 공격하여 헤롯에 의해서 죽임당할 것을 바라는 마음에서 시험을 한 것 같습니다. Вот поэтому, наверное, эти фарисеи тоже надеялись на то, что Иисус начнет говорить, да, вот, и противоречить себе самому, и запутается. 또한 예수님을 모세 율법의 대적자로 드러내기 위한 질문을 하고 있는 것입니다. И для того, чтобы народ,
настроить, да, против Иисуса. Одним словом, вот злым умыслом спросили так фарисеи. 예수님이 어떠한 대답을 하든 정치적으로든 율법적으로든 시험을 들게 만들기 위해서 질문한 것입니다. Этот вопрос, конечно, был поставлен вот с целью, да, вот, чтобы они уловить Иисуса и, как говорится, политически и религиозно. 그런데 예수님의 답변은 무엇입니까? Но как ответил Иисус? 예수님은 먼저 모세가 어떻게 너희에게 명령했는지 묻습니다. На это Иисус, да, вот ответил вопросом, что заповедал вам Моисей. 4절에 한번 볼까요? В 4. 모세는 이혼 증서를 써주어 버리기를 허락했다고 말합니다. Они сказали, Моисей позволил писать разводное письмо и разводиться. 이게 무슨 말입니까? О чем здесь говорится? 신명기 21장 1절에서 4절 말씀을 보겠습니다. Давайте обратимся в Второзаконие, 24 главе, 1 стиху. 한번 같이 읽겠습니다. Читаем вместе. 남녀가 결혼을 하고 난 다음에 남편이 아내에게 수치스러운 일을 발견하여 아내와 같이 살 마음이 없을 때에는 아내에게 이혼 증서를 써주고 그 여자를 자기 집에서 내보낼 수 있습니다. 그 여자가 그의 집을 떠나서는 다른 남자의 아내가 되었는데 И она 예, дальше 그 выйдет 둘째 из дома его, 남편도 пойдет 그 и 여자를 выйдет 싫어하여 за другого 지혼서를 мужа. Но Исей, 써주고 последний 그 муж, 여자를 자기 집에서 возненавидит 내보냈거나 ее и напишет 그 ей 여자와 разводное 결혼한 письмо, 둘째 и 남편이 даст ей в 죽었을 руки, 경우 отпустит 그 여자가 ее из 이미 дома 몸을 своего, 더럽혔으므로 или умрет 그를 내보낸 сей 첫째 последний 남편은 муж 그를 ее, 다시 아내로 взяв 맞아들일 ее 수 себе в 없습니다. жену. 이런 일은 주님 앞에서 역겨운 Кто 일입니다. не может 당신들은 первый 주 муж, 당신의 отпустивший ее, 하나님이 опять 당신들에게 взять ее 유산으로 себе в 주신 жену? 땅을 После того, 죄로 как она 물들게 해서는 осквернена, 안 ибо сие 됩니다. есть мерзость пред Господом, и не порочь земли, которую Господь Бог твой дает тебе в удел. 예수님이 바리새인들에게 모세가 뭐라고 했느냐 물었을 때 그들은 모세가 이혼 증서를 써주고 이혼을 허락했다라고 이혼을 명령했다라고 말합니다. Вот. Фарисеи ответили, да, Иисусу, что Моисей позволил писать разводное письмо и разводиться. 그래서 이혼 증서라는 것이 무엇인가를 봤더니 이혼에 대한 이야기는 그때 당시에 되게 논쟁이 심했던 주제입니다. Оказывается, насчет разводного письма, вот, в те времена, вот, всегда вот, был острый спор. 여러분, 예수님 당시에 이혼에 대한 많은 논란이 있었습니다. Очень много было разных толкований и также, да, вот, утверждений. 여러분, 세 가지의 논란이 있었는데 여러분 잘 들어봐 주시기 바랍니다. Вот 3 такие, можно сказать, да, вот основные толкования были. 여러분, 샴마이 학파라고 하는 사람들이 있었습니다. Была тогда в то время школа Шаммая. 그들은 남자는 아내의 부정을 발견하지 않으면 이혼할 수 없다고 말합니다. Вот эта школа утверждала, что не может быть развода, если вот муж не найдет, что жена прелюбодействует. 여자의 부정, 여자가 바람핀 것이 아니면 이혼할 수 없다라는 것입니다. Только прелюбодеяние жены может стать причиной развода. Вот такое утверждение школы Шамая. 근데 힐렐 학파라는 학파가 있습니다. А другая школа Гилея, 아내가 음식을 망치기만 해도 이혼할 수 있다라고 말합니다. а тут уже такое свободное толкование. Если жена, да, вот плохо готовит пищу, можно разводиться. Это все бы развелись. 여러분 음식을 잘 못하면 이혼당할 수 있다는 것입니다. Представляете, да? Если ты плохо готовишь, муж может тебя выгнать. 세 번째 학파가 있습니다. И еще 3 была школа. 남편이 아내보다 이쁜 사람을 알면 발견하더라도 이혼할 수 있다라고 말합니다. Тут уже вообще супер, можно сказать, свободное толкование. Если муж, да, вот, найдет женщину красивее своей жены, можно разводиться. 자기 아내보다 이쁜 여자를 발견하면 이혼하고 그 여자와 결혼할 수도 있다라는 이야기입니다. Представляете, да, какая причина может позволить разводиться?
если вдруг увидит женщину, которая красивее жены. 여러분, 이건 지어낸 얘기가 아니라 미시나에 나오는 이야기입니다. Да, об этом упоминается в Мишне. 예수님 당시 사회와 모세가 율법으로 기록한 시기는 어떤 시대입니까? Итак, какое время было, когда жил наш Иисус? 그때 결혼한 아내에게 인권이란 있었을까요? И когда, как говорится, да, для женщин, вот, вы думаете, что у женщин было право какое-нибудь? 남자들 세상에서 여자로 아내로 살아간다는 게 쉽지 않습니다. Было очень тяжело женщинам в то время, ведь, да, вот было такое, ну, не дискриминация, вот это слово я забыла. Короче говоря, женщин принижали. 만일 남편이 아내에게 친정으로 가라 하면 그냥 가야 되는 것입니다. Если муж объявит, скажет, я не хочу с тобой жить, и вот отправляйся к своим родителям, ей надо было уходить. 이혼하지 않은 상태에서 늙어 죽도록 친정에서 살아가는 것입니다. И без официального развода она до старости должна была, да, вот жить, оставаться у родителей. 이것을 한국에서는 쫓겨나다라는 표현입니다. Ну, как говорится, брошенная или, да, ее выгнали из дому. 그래서 남편들의 횡포로부터 아내들을 보호하기 위해서 모세의 율법이 기록된 것입니다. Вот для того, чтобы защитить, да, вот женщину и, как говорится, да, вот мужей удержать от таких, да, поступков, родилась вот эта вот мера появилась в законе Моисея. 이혼 증서를 가지고 있으면 그 유대인은 누구에게도 재혼할 수 있는 기회가 열려지는 것입니다. Вот женщина, которая имела разводное письмо, да, вот могла снова выйти замуж. 따라서 이혼 증서는 유대인 여자가 합법적으로 결혼할 수 있는 길을 열어준 것입니다. Одним словом, вот это разводное письмо открывало, как говорится, дорогу для этой несчастной женщины, да, вот снова создать семью. 따라서 이혼 증서는 유대인 여자들을 법적으로 보호해주는 역할을 합니다. Ну, таким образом, вот это разводное письмо, вот, как говорится, на законных основаниях, да, вот, защищало права женщины. 이 남자가 이 사람 바라편다 하고서 모함하고 버릴 수도 있지 않습니까? Вот, мужчина может, да, вот, бросить в любой момент женщину. 이 사람하고 살기 싫어서 이혼 증서 써주고 그냥 보낼 수도 있는 것입니다. Вот, мужчина мог, знаете что, если, да, опротивила чем-то эта женщина, написать разводное письмо и дать ей в руки и отправить. 그래서 그 여자를 법적으로 보호해주기 위해서 이혼 증서를 써준 것입니다. Одним словом, для защиты, да, вот, от таких случаев женщины вот, разрешалось писать разводное письмо. 그래서 그렇게 율법으로 그것을 기록해서 하라고 한 것입니다. Вот, и вот это, вот, да, вот, как говорится, вошло и в закон Моисеев. 그렇다면 예수님은 이러한 법에 대하여 어떻게 설명합니까? Смотрите, как же Иисус, да, вот, объясняет вот такой момент в законе Моисея. 여러분 5절 말씀 한번 보겠습니다. Давайте прочитаем 5 стих. Иисус сказал им в ответ. 예, 같이 한번 읽겠습니다. 예수께서 그들에게 이르시되 너희 마음이 완악함으로 말미암아 이 명령을 기록하였거니와. 예수님께서는 모세가 이러한 율법의 이혼 증서를 써주고 이혼할 수 있다라고 쓴 것은 너희들의 마음이 완악했기 때문이라고 말합니다. Моисей, можно сказать, да, вынужден был написать такое в законе, то есть, да, вот, разрешает дать разводное письмо. Почему? Потому что вы люди, вот, да, жестокосердечные. 완악함은 하나님에 대하여 이스라엘의 반역적인 태도를 말합니다. Жестокосердие – это такое, знаете, вот качество, из-за которого люди вот, противодействуют Богу. 하나님에 대하여 거부하고 하나님에 대하여 그렇게 떠나가는 모습인 것입니다. Именно из-за жестокого сердца люди, да, вот, отвергают Бога или же, да, вот, отступают от Бога. 하나님의 뜻은 이혼하는 것을 허락하지 않았습니다. Вот, не воля Божья, да, вот, развод.
하나님께서는 어쩔 수 없이 이혼 제도를 허락하신 것입니다. Бог в любом случае, да, вот, запрещает разводиться. 그렇다면 결혼에 대한 하나님의 원래 뜻은 무엇입니까? Итак, в чем заключается, знаете, изначальная воля Божья, вот, касающаяся брака? 원래 뜻을 보려면 창세기 말씀을 한번 봐야 됩니다. Для этого нужно обратиться к бытию. 창세기 2장 20절 말씀 이하 말씀을 보겠습니다. Давайте прочитаем Бытие, 2 глава, вот, вторую часть 20 стиха и дальше. 같이 한번 읽겠습니다. Читаем. Но для человека не нашлось помощника, подобного ему. И навел Господь Бог на человека крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребер его, закрыл то 아담이 место 돕는 배필이 없으므로 плотью, 여호와 и создал 하나님께서 Господь Бог 하나님이 아담을 из 그 ребра 잠이 깊이 взятого у 잠들게 человека 하시니 жену, 잠들매 и 그가 привел 그 ее 갈대아내를 к 취하고 살로 человеку. 대신 И 채우고 сказал человек, 여호와 하나님이 вот это 아담에게 кость 취하신 от 그 костей 갈대뼈를 여자를 моих, и 만드신 그를 плоть 아담에게 от плоти 이끌어오시니 моей. 아담이 Она 이르되 будет 이는 내 называться 뼈 중에 뼈 женою, 살 중에 ибо 살이라 взята от мужа. 이것을 Потому 남자에게서 оставит человек 취하였으니 отца 여자로 своего и мать 부르리라. свою, и прилепится 이러므로 к жене 남자가 своей, 부모를 и 떠나 будут 그 двое 아내와 одна 합하여 плоть. 둘이 한 몸을 이룰지니라. 창조 때로부터 사람을 남자와 여자로 지었습니다. Еще со времен сотворения Божья, да, вот, люди были созданными мужчиной и женщиной. 여러분, 우리 본문 6절부터 9절 말씀도 한번 보겠습니다. А теперь вернемся к сегодняшнему отрывку 6 по 9 стихи. 창조 때로부터 사람을 남자와 여자로 지으셨다라고 말씀합니다. Для убедительности Иисус, смотрите, цитирует, да, вот здесь, вот то, что сказано в Бытие. Бог мужчину и женщину сотворил их. 여러분, 남자가 홀로 사는 것을 하나님께는 좋게 보지 않았습니다. В глазах Бога, да, не очень приятно видеть одинокого мужчину. 그래서 돕는 배필을 지어주셨습니다. И поэтому Бог создал, да, помощника. 그래서 둘이 한 몸을 이루도록 그 남자의 갈비뼈를 취해서 여자를 지은 것입니다. Помощницу в лице женщины, и Бог сочетал их, чтобы они двое стали одной плотью. 그래서 사람이 부모를 떠나서 둘이 한 몸이 되라고 말하고 있는 것입니다. И здесь сказано, что человек, да, уходит от родителей и сочетаются в браке, становятся одной плотью. 이제 둘이 아니요 한 몸이라는 것입니다. Уже не двое, но одна плоть, сказано здесь. 여러분, 모세가 과연 이혼을 명령했을까요? Как вы думаете, Моисей, да, вот, повелел развод? 아닙니다. Нет. 그들의 완악함 때문에 이혼을 허락한 것입니다. Вот здесь можно так сказать, что из-за, да, вот, жестокосердечия людского Моисей вынужден был, да, разрешить разводиться таким образом. 사람이 둘이 한 몸을 이루었는데 하나님이 짝지어진 것을 사람이 나누지 못한다고 말하고 있는 것입니다. Ведь ясно сказано, что то, что сочетал Господь Бог, да, вот, да не разлучит никакой человек. 남편이 하고 싶은 대로 이혼하고 다른 사람하고 제가 하는 거 그거 안 된다는 것입니다. Это не человеческое, можно сказать, установление, да, вот, бракосочетаться, потом разводиться. 하나님의 결혼에 대한 원래 뜻은 창조 때로부터 기원한 것입니다. Это со времен сотворения Божия, установление его. 하나님께서 짝져준 것을 사람이 갈라놓지 않도록 하는 것이 하나님의 뜻입니다. Воля Божья в том, что то, что Бог сочетал, того человек да не разлучает. 이혼은 하나님의 뜻을 거스리는 것입니다. Следовательно, развод это есть, да, вот противодействие Богу. 이혼은 창조 질서 속에서 상상조차 할 수 없는 일입니다. И развод это вообще не запланировано Богом и недопустимо. 하지만 아담과 하와의 타락한 이후 하나님께 대한 인간의 반역적인 태도 때문에 인간은 하나님의 목적을 거스리는 이혼을 하게 된 것입니다. Но мы знаем, что после грехопадения Адама и Евы, да, вот человечество все погрузилось, да, вот в греховность. Вот почему отсюда происходят разводы. 그 결과 모세는 이 완악한 마음을 가지고 살던 이스라엘 백성에게 이혼을 허락하더라도 하나님의 백성으로서 지켜야 될 최소한의 조건을
제시하는 것입니다. Да, Моисей сказал, что да, вот таким образом, дав жене разводное письмо, разводиться с нею. Но опять-таки Моисей говорит, да, вот все, что необходимо для того, чтобы сохранить эту семью. 인간의 완악함 때문에 자꾸 하나님이 원하지 않는 이혼을 하니까 이것만이라도 지켜라 라고 말한 것입니다. Человек настолько жестокосердечен, что может, как говорится, дойти и до убийства. Вот поэтому Моисей вынужден был вот, разрешить вот этот развод. 이것은 최소한의 조건입니다. Это можно минимальное, можно сказать, или самое такое крайнее, да, вот, мера. 그것이 바로 이혼 증서입니다. Вот это самое разводное письмо. 이혼 증서도 함부로 남발해서는 안 됩니다. Вот нельзя вот, раздавать это письмо без основательной причины. 여러분 5절 말씀 한번 보십시오. Вот пятый стих посмотрим. 예수께서 그들에게 이르시되 너희 마음이 완악함으로 말미암아 이 명령을 기록했다라는 것입니다. Ну, Иисус же говорит в ответ, да, по жестокосердию вашему Моисей написал вам сию заповедь. 여기에서 과연 명령했나요? 아니면 허용했나요? Как вы думаете, здесь повелел Моисей или же, да, вот допускает или разрешил? 모세는 명령한 것이 아니라 허용한 것입니다. Моисей, конечно, да, вот допускает или разрешает. 그 아내가 부정한 짓을 저질렀을 경우에 이혼 증서를 써줄 수도 있다라고 하는 허용입니다. Да, вот он допускает, да, если, да, уже совсем, как говорится, да, вот, ну, жена, например, да, вот, ну, изменила, тогда можно, можно вот, 무조건 이혼하라는 것이 아닙니다. Ни в коем случае нельзя воспринимать эту заповедь как, знаете, разрешение, да, вот, на развод. 이혼 안 할 수도 있다라는 것입니다. Вот, можно не разводиться. 그렇다면 예수님의 제자들은 어떻게 살아야 합니까? Итак, как должны жить ученики Иисуса? 결혼과 이혼에 대해서 어떻게 받아들여야 합니까? Как должны вообще относиться ученики Христа вот, к браку и к разводу? 하나님의 통치를 받아 하나님의 원래의 뜻으로 살아가야 합니다. Они имеют, да, в Библии идеал, вот, и поэтому ни в коем случае не должны нарушать вот, этот институт, созданный Богом. 그것은 결혼의 원래 의도로 돌아가는 것입니다. То есть мы должны всегда вот, руководствоваться изначальным вот, словом о браке. 옛 시대에 어쩔 수 없이 허용했던 이혼 제도는 이제 메시아 시대에는 더 이상 허용돼서는 안 되는 것입니다. Одним словом, вот в период Мессии вот это вот разрешение, да, на развод не должно вот, это самое, утверждаться. 따라서 예수님 당시 남편은 마음만 먹으면 이혼할 수 있었지만 예수님의 가르침을 받은 제자들은 이혼 금지 선언을 한 겁니다. Вот. Одним словом, Иисус, да, запрещает развод своим ученикам. 10절 말씀 보겠습니다. 10 стих. 가르침을 다 마치고 제자들과 예수님이 집으로 들어갔습니다. Итак, ученики, вот, получив такое учение, вернулись домой. 그리고 제자들이 이 말씀에 대해서 묻습니다. И они, как всегда, спрашивают Иисуса, да, вот, разъяснения. 어떻게 예수님이 말씀하십니까? Смотрите, что говорит Иисус. 11절, 12절 같이 읽겠습니다. Читаем 11 и 12. 누구든지 아내를 버리고 다른 여자에게 장가드는 남자는 아내에게 간음을 범하는 것이요. 또 아내가 남편을 버리고 다른 남자와 결혼하면 그 여자는 간음하는 것이다. 여러분, 이 말씀에 우리는 결혼에 대한 생각을 새롭게 정립해야 합니다. На основании этого Слова Божьего мы должны действительно, знаете, навсегда вот, упорядочить в своей жизни, да, вот этот вопрос. 여러분들이 어떻게 결혼했는지 상상해 보십시오. Вот, давайте мы вспомним, как мы женились. 결혼은 내가 좋아서 서로 좋아서 결혼합니다. Вот, мы поженились, да, вот,
встретив друг друга, полюбив друг друга. 그런데 이 결혼할 때 하나님께 묻고 하나님께 물으면서 했습니까? Когда вы, да, вот, значит, вступали в брак, вы спрашивали и советовались с Богом. 여러분, 결혼은 신중해야 합니다. К браку мы должны относиться очень серьезно. 결혼하기 전에 신중히 생각해야 합니다. И много серьезно надо думать перед браком, вступлением в брак. 내가 좋아서만 하는 것이 아니라 하나님께도 기도하며 물어봐야 합니다. Вот мы в молитве должны спрашивать Бога и, конечно, да, вот, получить ответ. 이 결혼이 하나님이 원하시는 뜻인지 물으면서 결혼을 생각해야 합니다. Мы должны готовиться к браку, да, вот действительно, вот, распознавая волю Бога. 그리고 충분히 기도하면서 사귀고 결정해야 하는 것입니다. И в процессе, да, вот, общения с будущим супругом мы должны много думать и молиться. 그렇게 충분히 기도하고 결정한 결혼이라면 이제 하나님의 뜻으로 결정했다면 이혼은 하나님의 뜻이 아닙니다. Итак, вы, да, вот, как говорится, с благословения Божья бракосочетались. Стало быть, развод – это не воля Божья. 아멘입니까? Аминь. 이미 결혼한 사람들입니다, 우리는. Мы уже, да, женатые. 이제는 하나님이 맺어준 인연이라고 확신하십시오. Вот знаете, что это, да, вот, узы супружеские, закрепленные, да, вот, Богом самим. 그리고 하나님을 경외하며 남편을 사랑하십시오. И со страхом Господним мы должны любить своих мужей. 계속 기도하십시오. И молитесь всегда 남편을 위해서. за мужей своих. 세상의 유혹에 다른 여자들의 유혹에 넘어가지 않도록 기도하십시오. Чтобы они не поддавались, да, соблазнам всяким, вот, и не смотрели на других женщин. Молитесь. 이 남편이 바람피지 않도록 기도하십시오. Чтобы мужья ваши не загуляли. Молитесь. 남편이 건강한 육체를 허락하사 백년해로 할 수 있도록 기도하십시오. Молитесь, чтобы ваши мужья были физически здоровыми и сильными. 또 하나님을 경외하며 아내를 사랑하십시오. Вот, чтобы они, да, тоже боялись Бога и любили своих жен. 남편들은 아내를 사랑하셔야 됩니다. Мужья должны любить жен своих 계속해서 아내를 위해서 기도해야 합니다. и должны молиться за жен своих, 세상의 유혹에 다른 남자들의 유혹에 넘어가지 않도록 계속 기도해야 합니다. чтобы другие мужчины вот, не заглядывались на них. Молитесь. 여러분, 둘이 한 몸을 이룬다는 것은 육체적 결합만이 아니라 영적으로 하나 되어 삶의 모든 면을 나누는 것입니다. Вот создание одной плоти, да, вот из двоих, это не только, знаете, физическое такое сочетание. 결혼은 두 천사의 결합이 아닙니다. Вот брак это не, знаете, вот, как говорится, соображение человеческое. 결혼은 두 죄인의 결합입니다. Вот, то есть это не сочетание двух ангелов, а двух грешников. 상대방을 도우면서 그리스도의 장성한 분량에 이르도록 서로 섬기는 관계인 것입니다. Это такое, да, вот отношение вот, супружеское, при котором мы должны поддерживать, служить друг другу и расти вместе до меры возраста Христова. 부족한 남편과 부족한 아내가 만나서 온전하게 하나로 하나님이 기뻐하시는 그리스도의 분량에 이르는데 서로 섬겨야 하는 것입니다. Если да, вот муж и жена, они всегда должны дополнять друг друга, да, вот, и быть и служить друг другу и расти вместе во Христе. 그런데 남편이 아유 그거밖에 못해 하면서 막 구박하면 되겠습니까? Вот позволительно ли мужу, да, вот постоянно придираться к жене, что ты этого не умеешь делать, вот этого другого не умеешь делать. 아내가 아유 남편 그거밖에 못해 이것도 못해 저것도 못해 하면서 구박하면 되겠습니까? И позволительно ли жене, да, постоянно ворчать на мужа?
서로의 부족함을 채워주면서 그리스도의 장성한 분량에 이를 수 있도록 서로 섬기는 역할인 것입니다. Конечно, это непозволительно. Вот, нужно друг другу служить, поддерживать. И, конечно, вместе да, вот, должны освящаться и расти до возраста Христова. 부부란 육체적으로만 좋아서 육체적으로만 하나 되는 것이 끝나는 것이 아닙니다. Супружеская жизнь заключается не только в том, чтобы получать да, вот, физические удовлетворения. 영적으로도 하나 되고 영적으로도 하나님 앞에서 온전하게 설 수 있도록 서로 섬기는 관계인 것입니다. Это такое отношение, можно сказать, знаете, служение друг другу для того, чтобы да, вот, укрепляться духовно. 그것이 하나님께서 원래 창조적인 원래 결혼의 의미인 것입니다. Вот в этом заключается вот, первоначальное да, вот, значение или смысл бракосочетания. 여러분 그렇게 가정을 하나님이 기뻐하시는 결혼 생활로 이끄시기를 소원합니다. Я желаю, чтобы, да, вот, как сказано в Библии, да, вот так, чтобы вы содержали свою семью и поддерживали вот, хорошую семейную атмосферу. 아멘. 혹 어쩔 수 없이 이혼으로 혼자 살아가는 분이 있습니까? Вот. Есть же такие, которые да, ну, все-таки ну, развелись и живут одни. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Но Бог любит вас. 이제는 세상의 방법으로 살아가는 자들이 아니라 하나님의 말씀으로 살아가는 제자임을 기억하십시오. Помните, что вы отныне да, вот, идете, живете как ученик Христа. 우리는 연약한 육체로 살아갑니다. Мы вообще имеем слабую плоть. 죄의 유혹을 받습니다. И поэтому подвергаемся, конечно, соблазнам и искушениям. 그 유혹으로부터 승리하시기를 기도합니다. Я желаю, вот, молюсь и желаю, чтобы вы всегда противостояли и побеждали. 아멘. Аминь. 하나님께서는 결혼이라는 제도를 통해 우리 인간이 행복해지기를 원하십니다. Богу угодно, чтобы мы все были, да, вот счастливы, вот живя вот по Библии. 하나님을 경외하며 예배하며 하나님이 주신 가정을 통해 행복하게 지내며 천국을 누리시기를 원하십니다. И как учит нас Библия, мы должны всегда действительно да, вот, жить, наслаждаясь и думая о Царстве Небесном. 여러분 결혼은 신성한 것입니다. Друзья, брак – это очень серьезное дело. Это священное дело. 이혼과 재혼을 정죄하자는 얘기는 아닙니다. Я не говорю о том, чтобы да, вот, мы должны да, вот, ну, критиковать за тех, которые разводе. 하나님이 기뻐하시는 결혼 생활, 하나님이 기뻐하시는 가정을 우리 모두 다 이루시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господним желаю, чтобы мы все да, вот, жили так в семье своей, чтобы радовать Бога. 아멘. Аминь. 기도하겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 제자로서 어떻게 결혼 생활을 하며 제자로서 어떻게 가정을 이루어가야 될지를 말씀해 주시니 감사합니다. Господи, мы благодарим Тебя за Слово Твое, Господь, о браке, Боже, о том, как мы, последователи Твои, должны жить семейной жизнью. 우리 가정을 주님께서 이루신 줄 믿습니다. Мы верим, что Ты, Боже, создал семьи наши. 우리의 부족함을 서로 보충해 주며 서로를 섬기며 하나님이 기뻐하시는 가정으로 세워갈 수 있도록 우리를 인도하여 주옵소서. Господи, веди нас, Боже, умудряй нас так, чтобы мы всегда действительно, Боже, поступали так, как Ты учишь, служили друг другу, любили друг друга и, конечно, были дополнением хорошим для друг друга. 더 이상 남편을 정죄하거나 아내를 정죄하는 가정 되지 않게 하여 주옵소서. Чтобы в наших семьях да, не осуждали вот, мужей или жен. 서로의 부족한 것을 채워주고 도와주고 섬겨주어 하나님이 기뻐하시는 가정으로 세워갈 수 있도록 우리의 가정을 인도하여 주옵소서. А вместо этого всегда поддерживали друг друга и всегда, Господи Боже, скрывали недостатки, 우리의 прощали 가정이 недостатки. 우리의 가정이 천국이 되기를 소원합니다. Чтобы наши семьи превратились
в рай. 우리의 자녀들이 정말로 좋은 모습을 보는, 그래서 천국을 누리는 그러한 행복한 가정 되게 하여 주옵소서. Чтобы наши дети видели через своих родителей только хорошее и доброе. И, конечно, Господи, образ Царствия Небесного. 감사드리옵고 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Благодарим и молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.